Finalizó el encuentro, resultado Boca 2, River 2, los goles.